Ja, guck mal. Ah, Flosser, das ist eine Ruhe. Okay. Ja, Flosser, das ist Ruhe. Okay. Are you recording? Ruhe! Ja, komm her. Ruhe! Warte! Okay, Tempo Rita! Iceland World Workout! Woo! 10 points! Entre los rojos standing! Rojos standing! Was soll? Wir müssen rüber, wir müssen rüber! Wir müssen Þetta eru 6 mínútur þá má enginn stoppa og hætta sko. Það eru disqualified. Þannig að ef það yfir 5% þáttökutum hætti þá eru disqualified. Það eru rass en þá. Right. Það gefur hún úr þessu hlýtt hérna, sjá við. Það súmba á rassi líka. Það er það við þetta fyrir, það er það við þetta fyrir. Jájó, það er það við þetta fyrir. Við meðum þá hægði í rass. Það er við það gegja. Ok, nú ráðum okkur niður, Þú þurftu að bæsa, hérna. Við þurftum ekki að gera glæða rekord. Já, ráðum það. Jújú. Hægði í rass. Með bæsa curl. Ef við gefum frá lengi þá fara það síðan örgla. Já, það er síðan langt. Ok, hérna römma! Rætt á staðnum! Alright, we're running! Það er ekki fjöld ekki inni, erum við tómið þá lögðu? Koma svo! Við erum með þá að hlaupa, losa að róla. Þetta er sko high intensity interval workup. Þannig að rætt, ok, rætt og fýra. Við lögum með hendur með. Það drefur í snjór, nú erum við sikkur aftur og nú fjóður inn í kanna. Hvað sem með? Hvað er marga mínu komnar? Það er ekki, tæðið. Já. Þrjár, hann er með fíkjöðu. Og lapp á staðnum. Það er gerðið eitthvað tjátt. Þegar ég segi fit club, þá er því að segja fit club. Fit club! Fit club! Yeah! Ok, við erum stopp. Við erum gerðið fyrir. Já, já. Ég tekst það hana. Alright. We're squatting. Bossi. Það var flott, ég hef búin að sjá svona myndir afstæðlega að byrja í gærkvöldi sko. Allir í sól og sumari. Við komum hingað að tók mynda okkar stað. Það grátt, hvít, einhvern veginn. Fallegt sko. Við verðum að gera hnipið hér. Það var að finna fyrir þessu? Ja. Fjóra mínútur. Njöu, bara konar fjóra mínútur. Það er ekki mikið eftir. Það eru konar fjóra mínútur. Það er það sæplega í æfingunni. Ég er að baka það. Það eru konar svona 100 knipi. Það er ofurrasa á ekki. Það er slöss. Aspur og danskólinn í kvöld. Ok, við erum stopp og við erum aftur að gera nipu. Ok. Ég sko að þau ekki translita. Yeah, buddy! Má ekki senda þeim bara með dökkið og hljóðið mér? Get down! Get down! Þá tökum við Lord of the Rings hérna, eitthvað, og copy-paste hópinn frá minnarsvöld. 5 mínútur.
Ok, ég er búið tætt þær núna, sko. Það sagði enginn að það eru 6 mínútur á nefið, sko. World record squat workout. Hvernig er dammur svo núna? Þegar sá tíma við að klöngdum undan eða eitthvað? Klöngdum undan. Ok, við erum bara ekki eini heiminum að gera núna. Nei, við erum að landa. Ok, við erum komin í litlar nefið núna. Ok. Við erum bara, við erum thrusting and thrust and thrust. Þetta er vandrarlegt. Já, þetta er uppbyrður í kvöldin, þetta er allt uppbyrður í höldin. Hraðar og snittlar og hún er komin að hoppa. Hoppa, mamma! Og niður,